rektor, fyrrverandi rektorar og aðrir góðir gestir. Ég býð ykkur hjartalega velkomin á annan fyrirlestur í fyrirlestraröðinni Vísindi á mannamáli sem efnt til að frumkvæði lífvísindaseturs og líffræðistofu Háskóla Íslands. Ég heiti Sigríður Klara Böðsdóttir og rektorastjóri lífvísindaseturs Háskóla Íslands. Ég vil byrja á að koma framfæri þakklæti til rektors og starfsfólks markaðs- og samskiptasviðs Háskóla Íslands fyrir að taka hugmyndinni vísindi á mannamáli opnum örmum og skapa henni þá umgjörð sem raun ber vitni. Er það jafnframt von okkar að fyrirlestraröðin verði fastur liður í starfsemi Háskóla Íslands. Í dag mun Ágústa Guðmundsdóttir prófessor við Matvæla og næringarfræðideild Háskóla Íslands fjalla tilurð og vöxt líftæknifyrirtækisins Zymetech og tengsl þess við grunnrannsóknir í skólanum. Það sérstaklega gaman að geta boðið upp á þennan fyrirlestur í alþjóðlegri athafnaviku sem árviss viðburður og gefur okkur í Háskóla Íslands tilefni til að beina sjónum okkar að þeim fjölmörgu tækifærum sem rannsóknir í skólan skapa fyrir Íslands samfélag. Zymetech er eitt þeirra fyrirtækja sem hafa orðið til í tengslu við rannsóknir við háskólan á síðustu árum og áratugum. Tilurð og vöxtur fyrirtækisins er gott dæmi það hvernig þrotlaus vinna vísindamanna verður vísir að spennandi sprotafyrirtæki, fyrirtæki sem nú að koma nýja lækningavörur á markað eins og Ágústa mun segja okkur frá á eftir. Erindið varpar einnig ljósi á það hvaða þýðingu vísindarannsóknir hafa fyrir daglegt líf fólks, en það eitt af markmiðum fyrirlestraraðarinnar. Ágústa Guðmundsdóttir lauk doktorsprófi í örverufræði og samúdalíffræði frá Virginia Háskóla í Bandaríkjunum árið 1988. Frá árinu 1993 hefur Ágústa verið prófessor í matvæla efnafræði við matvæla og næringarfræðideild heilbrigðisvísindasviðs en var áður dósent í sömu grein árunum 1989-93. Hún hefur verið gistiprófessor við Virginia Háskóla frá árinu 1989 og hefur jafnframt stundað rannsóknir við University of California í San Francisco og New York University. Rannsóknir Ágústu hafa í vaxandi mæli beinst að notkun þroskaensíma gegn örverusýkingum og þróun lækningavara sem byggjast meðal annars á rannsóknum hennar í samstarfi við Zymetech. Ágústa hefur verið rannsóknarstjóri í Zymetech árabil en rannsóknirnar hafa verið unnar í samstarfi við Háskóla Íslands. Þá hefur hún ritað fjölda vísindagreina og bókakafla rannsóknir sínar og samstarfsmanna og útskrifað fjölda doktors og meistaranema. En nú komið að erindi dagsins. Gjörðu svo vel, Ágústa. Rektor og fyrrverandi rektor, góðu kollegar og góðu gestir. Ég ætla að byrja á því að fjalla að fara svolítið í upphaf líftækni á Íslandi en Háskóli Íslands hefur verið í forustu uppbyggingu líftækni frá því 1974. En það ár kom út skýrsla nefndar undir forustu Zymetech Guðbjarnasonar síðar rektors vinnslu lyfja og lífefna úr innlendu hráefni. Og ég var svo heppin að fá að starfa með Zymetech þarna árunum 1908-1934 og það fór ekki hjá því að ég smitaðist af þessum eldmóði kringum vinnslu þessara hráefna og þessara innlendu hráefna. En rannsóknir á ensímum úr þorski hófust á raunvísindastofnun árið 1985 og þær, auðvitað hefðu þær verið í gangi sennilega allt frá svona 1975-6 einhverja rannsóknir. En það var fyrst og fremst vegna að koma þarna stór styrku frá rannsóknaráði árið 1985 sem að svona gaf kraft í þetta stóra verkefni sem í rauninni líftækni
og sem sagt vinnsla verðmætra efna úr því sem fellur til til dæmis í landbúnað og fiskvinnslu. En skilyrði þessara styrkja þá og nú var þar að segja þeirra styrkja sem hafa komið síðan það var sem sagt uppbygging þekkingar í þágu atvinnulífsins og stofnun sprotafyrirtækja. En Zymetech eða sem hét enzymtækni var stofnaður 1999 af Jóni Braga Bjarnasinni heitnum prófessor í lífefnafræði og það var í rauninni stofnað í kjölfar verkefni sem okkur var falið að vinna eða við vorum okkur var boðið að vinna fyrir líftæknifyrirtæki sem að nefnist Ferson Medical í London. Þetta var eiginlega lyfjafyrirtæki. Og við sem sagt unnum fyrir þá ensím og ljósáttu til lyfjagerðar þannig að það má segja að við höfum eiginlega byrjað sem lyfjaframleiðslu fyrirtæki. En sem sagt þetta eiginlega breytti kannski svolítið áherslum okkar vegna þess að áður höfðum við ætla okkur að nýta þessi ensím í matvælavinnslu og það verið að gera það líka í dag í öðru fyrirtæki sem heitir Norður en þegar við sem sagt, fórum í þessum verkefni þá varð algjör kúvending og við ákvaðum að einbeita okkur þá að sem sagt lækningavörum, snyrtivörum og síðar meir þá að lyfjum. En það sem að var mjög jákvætt við þetta verkefni líka, það komi náttúrulega fullt af peningum, það kom tækjabúnaður og við gátum byggt upp þarna mannafl eða sem sagt ráðu fullt af fólki. En sem sagt við gátum meðfram þessum rannsóknum, þá gátum við unnið að rannsóknum á þorskaensími vegna þess að þetta fyrirtæki þá útvistaði rannsóknarverkefni. Og þannig að við fengum að gera prófanir á okkar ensímum í mörgum mismunandi alþjóðlegum verkefnum. Og það gaman að segja frá því að í öllum tilvikum komu ensímin og þorski betur út heldur en þessi ensím úr krilli. En þetta lyfjafyrirtæki það varð ekki mjög langlykt og það sem sagt náði ekki markmiðum sem að það ætlaði sér að ná þannig að það sem sagt peningarnir voru búnir þegar að koma kannski mest spennandi hlutaverkefnisins. En þeir innblindu á lyf, þeir vildu ekki gera neitt annað en að þróa lyf og það var svo langur vegur frá því að þeir sem sagt lykju þeirri vinnu þegar þeir í rauninni hættu. Þannig að við ákvaðum að draga þann lærdóm af þessu að reyna að koma vöru á markað byggða á þeim rannsóknarniðurstöðu sem að við vorum með þorskaensímin til þess líka bara geta haldið gangandi sem sagt einkaleyfi. Það skipti mjög miklu máli þannig að það má segja sala á þessum snyrtivörum sem við komið á markað sem að sjást hér fyrsta varan var þessi pensímvara hún hefur staðið undir sem sagt kostnaðið einkaleyfið. En við heldum síðan áfram að rannsaka þessa vannýttu og verðlitlu viðbótarafurð sem er þá sem sagt sló úr þorski og til þess að framleiða úr því verðmæta lækningavörur. En ensím úr þorski ef við förum aðeins í það að þá má segja kannski að rannsóknir Zymetech hafi fyrst og fremst einblínt á notkun trypsins í lækningavörur og snyrtivörur. En trypsin meltingarensím sem brýtur niður prótein í fæðinni og þetta alveg sömu sambærilega ensím og við nýtum til að melta fæði. Þannig að þetta eru ein þekktustu ensím bara sem til eru, þetta eru kannski mest rannsökuð ensímin í dag. Og ef þið sjáu þarna myndinni til vinstri þá sjáu þið svona þetta á að takna prótein flóka og skærin eru þá ensímin og þau eru klift semst með ensímunum í svona litla peptíbúta. Þannig að það losnar semst að þetta er hluti af þessu, á að lýsa hluti af þessari meltingu. En trypsín og nautgripum það var lengi notað til lækninga, til dæmis við astma, bólgum og til sáragreðinga.
En við tilkomu stera lyfja, þá var eins og þetta, þetta hætti, sem sagt, vegna þess að sterarnir voru bara öflugri, kannski má segja, á sínum tíma, en kannski ekki alltaf mjög æskilegir. Ég held þar að ekki að það hafi ekki verið almennilegar aðferði til að hreinsa ensímann, ég held að það hafi kannski líka verið hluta þessu. En ég náttúrulega, við, það voru rannsóknir í gangi, bæði í mínum rannsóknahópi á raunvísindastofnun og síðan í lífvísindasetri, þar sem ég hafði aðstöðu, og sömulegis í hópi Jóns Braga. Og við vorum sér sagt að bara rannsaka ensím úr þorski og eiginleika þeirra vegna þess að það náttúrulega það sem við þurfum að vita, því þetta eru viðkvæm hráefni eða viðkvæm efni, ensíminn, Og við þurfum náttúrulega að vita hvernig þau eru við mismunandi sýrustig, við mismunandi hitastig og svo framvegis. Og þau sjáu þarna myndina þarna uppi til hægri, þarna samanburður á þorskatrypsinu og nautatrypsinu. Og þetta eru grein sem var birt eftir Bjarni Ásgeirsson og Jón Braga og fleiri árið 1989. En þarna sjáu þau að við öll hitastig þá eru þorskatrypsinin virkari heldur en nautatrypsinu. Neðri myndin þarna sýnir bara þrívítabyggingu sem byggð á kristallgreiningu trypsins. En við síðan einangruðum genin fyrir þessi ensím og það var minn rannsóknahópur í þá lífvísindasetri sem að einangraði genin og skilgreindi vegna þess að þetta líka hjálpa manni til að fá upplýsingar um ensímin, þar að segja hvernig þau vinna og svo framvegis. Og líka þá framleiddu við þeim í örverur, segi ég. En þann dag í dag er sú framleiðsla hins vegar ekki hagkvæm, en það er mjög mikilvægt samt í viðskiptum að geta sagt að ensímin hafi verið framleidd í örverum. Nú við birtum náttúrulega fjölda ritrýndir af vísindagreina og það var fengið einkaleyfi, það var Jón Bragi sem fékk, sem er höfundur að því einkaleyfi. En þá ég eiginlega komin að þessum þætti rannsóknana sem að ég hef kannski verið uppteknust af frá upphafi og það eru þessir veiru og bakteríu hemnjandi eiginleikar þorskatrypsins. Og það tengist eiginlega því að ensímin, alveg eins og þau geta brotið niður próteinin í meltingaveginum, þá geta þau brotið niður prótein á yfirborði veira og bakteríu. En þessi prótein nota veirur og bakteríur til þess að festast við frumur. Þannig að þetta er eiginlega upphafsskrefið í sýkingum. Það er þessi festing með því að nota þessi prótein á yfirborðinu. Og þannig að ensímin, ef þau komast nálægt þessum veirum og bakteríum, að þá svona raka við yfirborðið. Þetta er kallað á vísindamáli shaving effect. Og við höfum semst bæði rannsakað margar gerðir af veirum og líka ýmsar bakteríur sem að það eru sömu áhrifin að ensímunum. En það sem er kannski að við teljum líka mjög áhugavert og það eru áhrifin á örveru þekjur. En það er þannig með söma bakteríur að þær mynda sig svona verndarhjúp. Sem að það eru þá hópur baktería sem myndar sig verndarhjúp og hann gerður úr alls konar efnum þar á meðal próteinum. Og ensímin, það sem að er að koma í ljós núna hjá okkur, það að þessi ensím úr þorskinum, þau geta brotið niður örveruþekjur. Þetta höfum við verið að rannsaka upp á Landspítala það hefur verið mjög mikilvægt að geta verið með þessar rannsóknir þar þegar við getum ekki verið með þessar hættulegu örverur annar staðar. Og við erum að fara núna í klíníska rannsóknir og þarna neðri myndin sýnir bara eina af þessum bakteríum sem getur mynda sem sagt örveruþekju og það, við erum núna að fara í klíníska rannsóknir varðandi þessa eiginleika. En þá er spurningin hvernig er reynt að skapa á þessari þekkingu eftirsótta lækningaafurð fyrir markað, alþjóðamarkað. Og það er náttúrulega það sem að við höfum komist að raunum er náttúrulega við, maður þarf að vera í samstarfi við erlend lyfja og líftæknifyrirtæki dreifingu og sölu. Það skiptir alveg gríðarlega miklu máli vegna þess að við erum bara ekki komið það langt á þessu, nægilega langt á þessu sviði til að við getum
í rauninni keft á þessum vettvangi öðruvísi en að fara gegnum þessi lyfja- og líftæknifyrirtæki. Nú og þekkingin sem að sköpuð með rannsóknum, hún veitir auðvitað forskot á markaði vegna þess að við erum alltaf í sem sagt, viðræðum við sérfræðinga sem að standa minnstakosti jafnvel að vígi í fræðunum og að sömu leiti betur. Þannig að eftir því sem að við getum, erum betri að svara þeirra spurningu, þeim er eftir sóttari verður við í samstarfi og okkar afurðir verða þá líka trúverðuri. Þannig að þetta er alveg óskaplega orðið mikið hluti af okkar starfi, það er bara þekkingarmiðlun, hreinlega. Og við erum alltaf að fara fram og tilbaka í grunnrannsóknir, í hagnýtarannsóknir, og það fer bara eftir því hvaða vandamál er verið að fást við hverju sinni. Þannig að þetta er ekki svo að við séum fyrst í grunnrannsóknum og svo í hagnýturrannsóknum. En varðandi lækningavörurnar sem við erum þá búin að skrá núna, þetta eru sem sagt, þetta er flokkur vara sem er, þetta eru ekki lyf og þetta eru ekki snyrtivörur, þetta er alveg sér flokkur sem heitir lækningavörur. Eða í rauninni lækningatæki, þetta er undir lækningatæki og það er mjög margvíslegar afurðir sem eru þar. Og það ber að taka fram að þetta er ekki lyf. Þau virka staðbundið, sem sagt, þessar lækningavörur virka staðbundið og þær hafa ekki lyfja eða líffræðilega virkni í líkamanum. Þar sem sagt hafa ekki áhrif á líkamann, þær eru bara, virka bara staðbundið og á í þess okkar tilviki allavega yfirborði eins og ég mun sýn ykkur á eftir. En til þess að geta skráð svona lækningavörur þá þarf klíniska rannsóknir og líka grunnrannsóknir og við höfum sem sagt, haft hvort tveggja því annars hefði ekki geta skráð þetta og síðan er það virkni og öryggi sem er þá staðfest með skráningu eða svo kallari CE-merkingu sem er þá gæðamerki Evrópusambandsins. Og við erum sem sagt núna með þessar tvær vörur, þarna Precold og Dermisheim og þetta eru sem sagt 2014 skráning sem að var mjög mikilvægur áfangi fyrir okkur að ná að ljúka við skráningu á þessum vörum og það bara til að nefna kostnaði þessu samhengi að þá er gríðaleg vinna á bak við þetta og þarf að sækja mikið þekkingu til útlanda. Og það er kannski 15 milljónir per vöru, bara að skrá einu svona vöru, þegar það er svo margt sem kemur þarna inn í. Og annars vegar erum við þá með munnúða gegn kvefi sem er þarna þessi efri vara og þessi vara hefur verið á markaði í Svíþjóð, Noregi, Danmörku og Bretlandi í gegnum samstarfsaðila okkar í Svíþjóð og það er klínisk rannsókn á bakvið þessa vöru. En hún hefur bara verið undir öðru nafni og við höfum núna skráð sem sagt okkar eigi merki í lækningavörunum. Þannig að þetta er alveg sama varan og þetta gefur okkur þá tækifæri til að fara á markaði alveg sjálfstætt sem sagt og þetta er náttúrulega okkar hugverk og þannig að þetta er alveg sama varan. En dermisæm þetta er húðaburðu sem vinnur gegn einkennum exems og það er líka klínisk rannsókn á bak við þetta og það er unnið að markasetningu á þessari afurð og að sjálfsögða báðum afurðunum. En bara svona aðeins til að sýna hvernig þessi pre-cold efnablanda virkar vegna þess að það er kannski svolítið erfitt að ímynda sér ef maður sprautar einhver upp í munnin á sér að þá sé það ekki að hafa einhver áhrif en ef við sjáum þarna bláa boxi þarna efst að þá sjáum við að þarna er sem sagt þessi vendandi ensímfilma sem að er sem sagt þetta er efnablandan því að ensímin sjálf er ekki nema 2% af þessari lækningavöru. En efnablandan sjálf, hún hefur líka tekið gríðlega langan tíma að þróa hana eina á sér. Og það er bara til þess að við getum nýtt þetta því að það þýðir ekkert að vera með bara ensím og ætla sér að sprauta þeim upp í munnin. Við þurfum að hafa einhverja leið til þess að þau leysist upp og séu nothæf í vörur. Og þarna er þessi vendandi filma sem að leggst þarna ofan á slímhúðina
Og það sem er í rauninni mikilvægt átta sig á það að slímhimnan sem þarna fyrir neðan í munni og koki að hún algjörlega varin gagnvart trypsýni sem við erum að vinna með, ensím og þorski, vegna þess að þarna í slímhúðinni eru hindrar gegn trypsýni og þar að auki eru svona sykurhjúpuð prótein sem að venda líka. Þannig að það náttúrulega allstar í líkamanu mjög mikil vend gegn próteinkljúfandi ensímum. En þetta þessi klíniska rannsók, þarna voru sem sagt 23 eða 46 aðilar sem voru sýktir með rínoveirunni, rhinovirus 16 og hluti þeirra sem sagt fékk pre-cold og hluti fékk bara lyfleysu og það var 50% sem sagt það fækkaði veikindadögum hjá þeim sem að notuðu pre-coldið 50% sem að í rauninni talsvert góður árangur með það við erum ekki að tala líf, það ber að taka það fram. Og þetta þó þessi lítið klínísk rannsók, þá þetta samt sem áður vandasamt að sýkja fólk og þetta tekur langan tíma og þarf náttúrulega mikið leyfi og allt mögulegt. En sem sagt, þetta það sem þarf fyrir lækningavörur. En svona aðeins nýsköpun að þá, sem að ég hef náttúrulega verið meira að minna í frá upphafi, að þá má eiginlega líka nýsköpun við fjallgöngu. Þetta svona, já, þetta eiginlega fjallganga, en það má kannski segja líka, svona bara sem hvatningarorð, að þetta auðvitað gríðarlega skemmtilegt og gefandi verkefni. Nýsköpun mjög skemmtileg og þarna maður að skapa og miðla þekkingu og það náttúrulega alveg óskaplega mikilvægur stuðningur frá rannsóknarsjóðum og líka bara þessar skattaívinnanir líka hjálpa svona nýsköpunarfyrirtækjum og við hefum náttúrulega séð hvað það mikilvægt að vera í samstarfi innlend og erlend aðila. En þá kemur þessi stóra spurning sem að kannski spurt var með þessum titli sem sagt á erindinu. Hver eru þá verðmætin? Og það þá fyrst náttúrulega verðmætin eru fólkin í uppbyggingu atvinnulífsins. Þarna erum við þáttakendur í uppbyggingu atvinnulífsins alveg eins og til stóð með þessa stóru fínu styrki sem að fengust til að byrja með og hafa fengið síðan. Síðan auðvitað hafa í gegnum þessi verkefni af því að það mestur hluti og eiginlega langstærstur hluti af því fjármagni sem hefur fengist í styrki, það hefur komið í gegnum Háskóla Íslands. Þannig að við höfum í leiðinni sem verið að mennta bæði meistara og doktorsnema og við teljum að þetta sé að bæta líf sjúklinga. Og við erum náttúrulega að skapa þarna störf fyrir unga vísindamenn sem að ég held að skipti alveg gríðalegu máli og við sáum það bara þegar við auglýstum núna hvað var gaman að það bara gefur svo mikla innspýtingu að fá þetta unga fólk sem hefur verið í námi erlendis, fengið doktorsmenntun og postdoc og kemur svo inn með sína þekkingu. Það er alveg ólýsanlega skemmtilegt. Þannig að það má segja kannski að það að fá að kenna BS-nemum, útskrifa doktora og meistara og fá svo að fylgja þessu fólki eftir í atvinnulífinu, það náttúrulega bara ómetanlegt, finnst mér. Nú við erum líka bara þáttakendur í uppbyggingu þekkingariðnar og þekkingarþjóðfélags, því að hér viljum við að byggja þekkingarþjóðfélag. Og ég vil líka nefna að það náttúrulega óskaplega mikilvægt að birta vísindagreinar. Vegna þess að þeir sem að við erum aðalega í viðræðum við, þar að segja lyfjafyrirtækin, þeir lesa vísindagreinar, þeir fylgjast með því sem að gerast og þannig hefur í rauninni svona mest af okkar kontaktum komið til. Það hefur verið oft í gegnum vísindagreinar. Þannig að það skiptir alveg rosalega miklu máli, bara allt þetta samhengi. En þá spurningin, já, enn í evrum. Ég meina, hvað það að fá út úr þessu í gjaldeyri? Eða hver er verðmætin í evrum? Og þá til að svara að Zymetech að nota
eingöngu 35% af þorskinum, þeim hluta sem er ekki nýttir. Og við erum að fá þarna 50 flöskur af pre-cold, þar að segja minnúðanu gegn kvefi úr hverjum þorski, og flaskan kostar 25 evrur og þetta 80 sinnum meira virði heldur bara þorskurinn sjálfur ef þið selji hann út og búð. Þannig að það alveg ótrúlega mikil verðmæti sem skapast frá því að vera með hráefnið og í það að búa til lækningavöru. Og það náttúrulega alveg ótt að segja að við erum þarna að skapa líka sem sagt gjaldeyristekjur fyrir þjóðarbúið vegna þess að mestur hlut af okkar viðskiptum við erlenda aðila. Nú í varðandi Zymetech að þá var þetta náttúrulega lengi lítið sprotafyrirtæki sem að var með aðstöðu út á Granda, í verbúð á Granda og við vorum þar í rauninni til ársins 2014 og erum í rauninni ennþá með svona hrávöru vinnslu þar. En það sem við fengum byr í seglin þegar að lækningavörurnar koma á markað og við sáum fram á það að við gætum núna nýtt tækifæri og stækka fyrirtæki því að áður hafði þetta verið kannski svolítið keyrt á hérna, rannsóknastyrkjum og náttúrulega viðhald einkaleifanna var það í gegnum sölu á þessum snyrtivörum okkar. En við gátum þá ráðið framkvæmdastjóra og þetta þá aðili sem að kemur úr lyfjaiðnaðinu með mikla reynslu og þekkingu og þetta náttúrulega ómetanlega innspýting líka inn í svona lítið fyrirtæki. Við fjölguðum líka vísindamennu því við fengum sem sagt ráðgjöf og það var sagt við okkur eflið ykkur þar sem þið eru sterkust. Þannig að við réðum þarna þreföldum sem sagt þó erum við bara 8 sko bara. En hérna og það núna verða stór efla markastarfið með náttúrulega tilkomi alls þessa efnilega og öfluga fólks og við erum líka með mjög öfluga stjórn þar sem mikil þekking úr bæði viðskiptalífinu og lyfjaiðnaðinum og það óskaplega gaman að geta þetta fólk sem hefur reynslu erlendis frá að þetta fólk skuli koma inn í nýsköpun, það óskaplega mikilvægt fyrir nýsköpunarfyrirtækin. Við erum nýbúin að stofna alþjóðlegt vísindaráð og í því eiga sæti 3 erlendir aðilar, allir prófessorar við háskóla, einn í Japan og San Francisco og Hollandi og 2 Íslendingar og það eru 3 læknar til dæmis í þessu vísindaráði. Og þetta vísindaráð var fyrst og fremst að einblýna á lyfjaþróun. Það er í rauninni bara það sem sagt, verður mjög spennandi að sjá hvernig það þróast. Og við erum bara með vaxandi tekjur og við erum nýflutt í sérhanna húsnæði út á fiskislóð. Þannig að það hefur auðvitað gjörbreyst hjá okkur allt með tilkomu alls þessa sem hefur gerst núna bara á þessu árunni 2013-14. En Zymetech til framtíðar, þá ætlum við að vera áfram leiðandi í heiminum, við erum það í dag, leiðandi í heiminum í notkun sjávarensýma í lækningavörur, snyrtivörur og vonandi einhvern tíma lyf. Við ætlum að halda áfram öflugu rannsókn og þróunastarfi því að það eina leiðin til að halda lifandi svona nýsköpunarfyrirtæki og vera með stöðuga nýsköpun og við verðum auðvitað að auka samstarfi alþjóðlega sölu og dreifingaraðila, það er alveg ljóst, og við stefnum að sjálfsögðu á áframhaldandi vöxt. En þá bara vil ég þakka kærlega fyrir, ég vil þakka Háskóla Íslands, Matvæla og næringarfræðideild, raunvísindastofnun og lífvísindasetri og öllum mínum góðu vinum og öllum þessum stöðum og líka Landspítala háskólasjúkrahúsi, það hefur verið ómetanlegt að geta komist í aðstöðu í sýklafræðideild hjá Karli Kristinssyni og veirufræðideildinni hjá Arthúru Löfu. Og síðan vil ég nefna að það eru yfir 100 vísindamenn og nemar sem hafa komið að þessum rannsóknum á einhverjum tímapunkti. Þannig að það hefur náttúrulega verið líka bara sköpun starfa í gegnum tíðina bara og líka bara menntun vísindamanna. Þannig að þetta hefur verið óskaplega skemmtilegt og ég þakka bara kærlega fyrir.